Тӗнче илемӗпе киленсе, анлӑ та такӑр пурнӑҫ ҫулӗпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, савӑк кӑмӑл, ӑнӑҫу сунса пурне те телейлӗ самант сунатпӑр. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ телекуравҫӑсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ӑшӑ сӑмахсем парнелесе паллӑ куна ӗмӗрех асра хӑварар, чунри чи ӑшӑ туйӑмсемпе пӗр-пӗрне саламлар. Эсир ку эрнере ҫитернӗ саламсем патне куҫар. Хисеплӗрен те хисеплӗ ҫыннӑмӑра. Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Валентина Андреевна Романовӑна 55 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Валентина Андреевна Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренпех вӑл сутуҫӑ пулма ӗмӗтленнӗ. Шкул хыҫҫӑн Валентина Андреевна Патӑрьелӗнчи училищӗра вӗреннӗ. Унтан хӑйӗн юратнӑ профессийӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Юратнӑ сутуҫӑ ӗҫӗнче паянхи кунччен вӑй хурать пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах Шупашкарти коопераци техникумӗнче вӗренсе тухать. 36 ҫул хушши ӗнтӗ пӗр вырӑнта хӑйӗн ӗҫне чунтан юратса ӗҫлет. Ӗҫтешӗсем, тавар туянма пыракансем ӑна ӑшӑ кӑмӑллӑ, тарават та ӗҫчен пулнӑшӑн чунтан хисеплеҫҫӗ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Валентина Андреевнӑна нумай хисеп хучӗ, парне парса чыс тунӑ. Кӑҫал вара вӑл Раҫҫей коопераци медальне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. 1986 ҫулта ҫывӑх ҫыннӑмӑр Тури Чакӑ каччипе Александр Васильевич Латышевпа ҫемье чӑмӑртаса пӗр ывӑл ҫитӗнтерчӗҫ. Вӗсем картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ, илемлӗ чечек ӳстереҫҫӗ. Хаклӑ Валентина Андреевна. Эпир сана 55 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, телейлӗ пурнӑҫ пиллетӗр. Тавах сана ҫемье тӗрекне тытса пынӑшӑн, пирӗншӗн чун-чӗре ӑшшине хӗрхенменшӗн. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн, вӑй-хӑват параканӗ, юратӑвӑн сӳнми хӗлхемӗ, ырӑ тӗслӗх. Эсӗ вӑри пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытар. Малашне те килӗшне упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Сан умӑнта пуҫа таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр, тесе пӗлтереҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, аппӑшӗ, икӗ тетӗшӗ, шӑллӗ тата вӗсен ҫемйисем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп сире пурсӑра та. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир чи юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая Комсомольски районӗнчи Шӑхран ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ираида Сергеевна Казаковӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Паянхи кун вӑл Комсомольскинче пурӑнать. Хаклӑ аннеҫӗм, кукамай, савнӑ мӑшӑрӑм Ираида Сергеевна, эсӗ пирӗншӗн чи хастар, ӗҫчен, илемлӗ, пултаруллӑ хӗрарӑм. Сана эпир малашне те ҫавӑн пек вашават, ырӑ кӑмӑллӑ пулма тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Ираида Сергеевна 1979 ҫулта ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ Александр Сергеевичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Палӑртса хӑвармалла, Ираида Сергеевна ӗмӗр тӑршшӗпех сӑра заводӗнче ӗҫленӗ. Паянхи кун вӑл тивӗҫлӗ канура. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, 60 ҫулпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Иксӗлми телей, ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Кил-йышра малашне те килӗшӳпе ӑнлану хуҫаланччӑр. Юратнӑ мӑшӑрпа, ачасемпе, пилӗк мӑнукпа савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Яланах хальхи пек уҫӑ кӑмӑллӑ, хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ пул. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке ҫывӑх ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Савнӑ ҫыннӑмӑр, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачусенчен пархатар курмалла пултӑр. Мӑнуксен сасси ҫуртра нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ырӑ сунса мӑшӑрӗ Александр Сергеевич, хӗрӗсем Оксана, Лена, Марина, вӗсен ҫемйисем тата чунтан савакан мӑнукӗсем. Ҫамрӑк чух ларатӑма пӗлмен чух тӑвалла купӑс тытаттӑм та юр юрласа яраттӑм. Алла купӑс тытаттӑм та юр юрласа яраттӑм. Анлар юнашар тӑнӑ тӑшларав пӳрене. кайӑр тӑвансем урайне, таса пултӑр ҫӗнӗ йӑлапа. Чӗнсех тӑрӑр тӑвансем пӗр-пӗрне ӗмӗр пӗрле пурӑнас йӑлапа. Ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци библиотекин хушма ҫуртне Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине васкар. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр. Ырӑ сывӑ пурӑнсамӑр.